Oh my goodness. Ye. Ma phunuka nongno. Torwi bo phunugo, torwi bo phunugo. O ma, nahani bari tong kamole. Ima khe barna nangya diba. Ma watwi wa o si barta. Wa ma, tinle te bang. Phungni mai se chajak khu, 10ta baji, 10ta laikha. Jotono chabaijak ang bachama late thangkha. Hinkhe last pura tabuk, khe waisa full kai phunukgwi nongno. Omo hai wng tongo ta. Phunukgwi. Koma bari si tongkha kotorma khe haplok. Miya watwi waphuru waisa burung kwlai rikha mo. Abo se nana khe oro jabra phui tong naha. Kaham jotono no tei haino hai lamsogo norok jotono no ani channel o nahadi tini hinkhe ang nongno khumali dang kamo khumali bai se lamsogo risu. Amswkai motomo, amswkai motomo sailab kwrwi. Jara nok rogo kaijak rok wngkha saimana, hai khe buino rogo phano tong nukjak rok wngkha saimana bwswk bahai motomo. Hinkhe ang kaisa nani yang janla gana phasing kaijak. Bahai jip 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 motomani sailab kwrwi. Kwtal baru kha ta gulap. Tinta. Bwkhwrwi tongkho. O swkang rokni khe hoi thangbaikha. Oro bo bwkhwrwi. Kisa mata bai yang nang ang motom sinai ta yak. Tei wamani doi thakliya. Phungni 9ta jora rok wakhana ba. Wakhe bo wao, wai khe bo waya tung mar kheno. O ama hinkhe muya twi himani chini wasungni. Muya twi haiphuru bo mui khumani hai khe ta. Phunukgwi. Koma bari si tongkha kotorma khe haplok. Ba omo hai rok khe phajak rok maya. Tinta manjak ta bo. Omo khe hayung tongkha. Ta kaisa khe iko. Phungni mai se chajak khu, 10ta baji, 10ta laikha. Jotono chabaijak ang bachama late thangkha. Hinkhe mukhung songna hinwi kok saimanta. Ang hinkhe bachama se 9ta ni upor wngkha. Tang hinkhe watwi wai tong hinwi thui tongkha ta. Bachaliya ta watwi se ho, hinkhe tang khai tongno hino. Chuba haino thui tongkha ta. Chwng watwi ko. Oro mukhung da tong hwnwi naiya phaima sini. Nukma hinkhe ta kaisa jaga se nukno phunukmani ah jaga amlai bwsa baswk khe achai khe achai lab kwrwi bangsukha. Sabo amlai chara rok na. Na phaidi sinda. Kwbang sogwi gana bar tongkha po. Bai khe ma thang naidi bwswk kosto khai ma thang. Ono khe agi perinai ama song sai paijak phu. Chwng aphuru khurui twlangmani pore o. Borok oro bo manwi chalai khe so. Ta bwswk paijak bla. Tabuk thangwi tong to nai tongdi. Chibuk sindarai kirio. Kirio. Ama cycle ang ta no. Bari tongkha thang sidi phui sidi hinwi. Oh my God. Oh my goodness. Ye. Rosa suka tale. Mo miya pura lupa pa kalang thangman torkha. Oh my God. Koi baje ma phunuka nongno. Torwi bo phunugo, torwi bo phunugo. O ma, nahani bari tong kamole. Ima khe barna nangya diba. Ma watwi wa o si barta. Wa ma, tinle te bangkha. Oi, jal thumjak tongkha nani moro. Chwng mandaro man jal simo, kone jal. Hey. ऐसा मत करो मेरी जान। Oh my God. Oh, wow. Omo taisa kiyok khe thajak nai ta. Ako bui phan talang thanai si ble phai rok phat chake. Hingke ba. Na, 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 na. Agu nana ano mes rw phaidi hinwi sama sari kamsaliya. Mikhumung nugo aswk, mikhumung sogwi di hinwi sajak aswk kobor khai hai khe. Teng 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 teng. Rosa soka. Tini tei kwbangma hai khe nuksu. Ba, mane ma hai khe per kha hinkhe bo bwswk chana, tor kha hinkhe bo bwswk cha, kisa phano kwbang khe chai mano ta. Kiyok kha hinkhe ba. Hinkhe ba tini khe kiyokjak haino tongthokmani se mar wng tongsu. Tak nanani khorang khwnai se muitu mano bo ano biri sanmani agwi biri mes sanmani. Songyawi no tonnai khe taisa barwi khe tonnai khe saisa maliya ta. Miya bo khurjak nogo tongkhu khurmani odek. Ama bwsa mari phai ani khe se songya odek tonwi ri twi kha hinkhe ba. Tamo bo khurkha hinkhe tamo khaio na fridge o dai tono nai. Last pura tabuk khe waisa full kai phunukgwi nongno omo hai wng tongo ta. Teng teng. Iya. Bwsade ano naitugwi tongo. Nwng ano naitugwi tongphaio. Ha? Ang bo yakai se khe ang bo oi hwnliya twi. Ujagwi tongkha twi. Ang bo yakai masa khe ang bo bwsa tei phaikhe twi nini hujagwi tongkha twi. Nwng naitugwi phaikha ta. Watwi wamani current kwrwi, mane current phaiya wngwi tongkha ta, hinkhe obono omo hinkhe chwng charge bai current rwmani obo se charge rwi tonmani current phai phuru abo se chwngwi tongo, hinkhe o jaga larima themani do chagwi thangbai nala watwi rok aphuru hinkhe nobar sip sip khe waisa baino nok bising rogo dugar rok phiyokjak phuru khe watwi phai phuru ta nobar phai phuru kagwi thangpai hinkhe tei thejaya ta hinkhe gola hinkhe chini kalbari ni gola se omo kaisa kwlang thangkha ta oro abo twlangliya hinkhe ayang o hinkhe to tongo. Hinkhe mo hinkhe kwlangwi thangkha ta. So tini bagwi amswk nung sinai jotono no hambai norok jotono ani video no paisaknai tongmani bagwi tei bo ano haikheno support khai tongwi tei logi ri tongwi. Good night.